যতনো no hai chini channel GK Tripuri khorango lamsogo bai brok rang jotono ajina muchungjago te jotono rang ajibo nao kebo kheba kebang ajio kebo kheba kisa aji manjao phiaba bai brok sangmong hunke rang busuk nangkok eba rang busuk important chini langmao norong ni langmao rang no busuk importance ru norong ni langma da wansuk na langma ni kasa jikon sa part huni wansuk comment khai sadi phiaba ni mote khe norok rangno langma ya phia tongthok ja thokhe kathang tong tharani kaisa source hene wansugo phiaba tabungni jorao bororok rangno kwbangma juda juda mokol bai nasigo jephurupano buini nugui rang ajina hanita chongdi bo asek aji tongo hingke angbo bini sai kwbang ajinai hai khaba nung bini sai kwbang aji tongo hanei nung sak no kotor ta wansukdi ang sara naima hingke haise rangno nini langma ni kaisa part hene wansukdi aro kulukta thani tangai hinke amono karibo kwbangma mani tongo je amono chung rang bai pai mangla amongkha hamjakma respect tai soi tongthokmung eba real happiness rang bai nung surapsa jorani bagai tongthok rutuk manano tabukni jorao sabu ni sai rang kwbang ajimano amomang competition nung tongo tei chunga competition mang kuluk layo khoroksa nasre layo amo bai chungchini kubui tongthokmung eba real happiness no bogui thango tei rangni bagai takhok bukhok rok baibo mukhang khorang somlaina nango tei chung jefuru buino rang bolayo afuruno chini hamya jora sok phaina chengo tangai hinke rang chini yakni simi bokhorogo kasai thango tei nung amtui khe bolai ni sakni respect no bo khochor ruo amoni bagai bayabrok angkoyo rang bolaina bagai ta ajidi rang no mani rok paina bagai simino samungo phanangdi tei tabungni jorano amtui je jaga nung rang kwbang ajina bagai sapung hopung samung khaike bo nung rangni bagai kobor hunjangnai tei samung khaya hunke bo nono chugya hanai tei nung belai rang subai khe bo haino rangmang subai tongo hunnai tei nung rang subaya khati khe bo khaichor hunjak sinai rang kwbang aji khe bo bini aro bahai khe asuk rang phaikha samung sitra khayo ate hairok hone buibai uklogo kogrok sajago hinke bairok osungjar no amti hai amo bai khada thidi tei osungjar ni borok ni kogno wansukui rang ta ajidi nung jesuk ajimano tei nung jesuk samung khayo amo bai no tongthogui tongdi tei nini nok nukhung ni borok bai kaham tongthok tongdi hinke nung nini langmao soi tongthokmung eba real happiness rutukna nangla ang khakao norok saiman khana langmao rangni